Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ bon lawˬ feu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo Covid 19 a naˍ htaꞈ g'a faˍ chehˇ ve yoˬ. G'a behˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. A naˍ chi teˇ maˬ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ hehnˇ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ, shaˉ g'awˬ haˍ jaˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a naˍ chi htaꞈ maˇ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ g'awˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Shaˉ tsuhˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ ve hpawˇ lo g'a k'oˆ k'o kaꞈ, Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Liꞈ hpu maˇ henˇ pa taw leh, law chehˇ ve, nyi ma dawˇ huiˍ chehˇ ve, shaˉ tsuhˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law maˇ taˍ leh yehˬ k'a ca k'ai ve kaꞈ, suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ lawˬ. Liꞈ hpu cuˇ shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, chi teˇ hk'awꞈ shaˉ tsuhˇ ve yoˬ le. Awˬ pa taw le, Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hpaw chehˇ htaꞈ pa taw leh cuˇ yehˬ maˇ hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ ve teˇ g'aˇ pa teˇ g'aˇ pa pon g'a piˇ cawˇ ve g'a hpfuhˇ shaˉ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ zeˇ tuˬ ve shaˉ tsuhˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh shaˉ g'awˬ sha ve bon hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shaˉ tsuhˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shaˉ g'awˬ sha leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ ve 3, ka naˆ 20, 21 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui law chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh tuˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ ve le k'o, ngaˬ hui chi awˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ yehˇ ve liꞈ mehˆ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ma hkawˇ k'o hk'a leh, နိုင်ငံသားဖြစ်ခြင်း, ngaˬ hui ve နိုင်ငံသား chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui ve နိုင်ငံသားဖြစ်ခြင်း chi awˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo caˉ daꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ venˇ chi awˬ hk'a leh, Yawˇmaˆ ve colony leh awˬ hkanˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw, Hpiˇliˇpiˆ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ ve နိုင်ငံသား chi awˬ hk'a leh, Yawˇmaˆ a cuˇ yaꞈ ve Yawˇmaˆ နိုင်ငံသား g'a hkanˍ yuˬ leh g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ venˇ hk'aw chehˇ a htawˇ kaꞈ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ law ve awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ yuˬ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ngaˬ hui ve maˇ poˍ teꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve yaꞈ nyi hk'e ve hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ cawˇ ve le k'o k'o hk'a leh, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ law ve hpawˇ lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh nyi ma luˬ chehˇ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh, nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ ve, dawˇ law ve teˇ ceuˬ biˇ chehˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, cawˬ k'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law tuˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law tcuh ve le. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo yaꞈ la tuˬ le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh tuˬ, teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ tuˬ ve, peuˬ leh yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve keu puiˉ luˬ puiˉ suh puiˉ ve awˬ to chi htaꞈ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve awˬ to hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve teˇ hpaˍ tiˉ dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ C.S. Lewis meh ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ naˉ ve yoˬ le. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ awˬ hk'aw leh, mvuhˇ naw ma htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ taˍ k'oˆ ve, oˇ hk'e te ve k'o, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ baˬ keu g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ taˍ. Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ chiˇ keu g'a ve yoˬ, baˬ keu g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ tiˉ mawˬ taˍ ve k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ nawˬ baˬ keu g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e hpawˇ lo kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ le k'o hk'a leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, chiˇ aꞈ ve a shaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve a shaꞈ kaꞈ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ, chaw hk'aw hk'aw yuˬ maˇ g'a. Nawˬ ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˍ g'a ve awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hpawˇ lo shaw hpoˆ chehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ yawˇ hk'oˆ lo cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve htawˇ kaꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ na g'a pa taw leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'a suh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ dawˇ haˍ suh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'aˉ suh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ leh yehˇ leh, kanˉ te chehˇ ve kanˉ te g'a jaˇ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ kaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ law chehˇ ve nyi ma uiˍ jaˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve, G'uiˬsha awˬ pon dawˇ law leh te chehˇ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, hk'awꞈ hk'awꞈ shaˍ naꞈ kanˉ te htaˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ceh yawˇ maˍ g'a ve, hk'awꞈ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ leh, haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ yeunˇ hkanˍ leh te g'a ve k'oˆ ve chi, mvuhˇ naw ma htaꞈ dawˇ law ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ shaˍ naꞈ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ le. Kaˇlaˇ hpu leh ma chaw maꞈ hpehꞈ pa taw leh tawˇ caˉ g'a te piˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, yawˇ htaꞈ shu tcuh ve shu yehˇ ve teˇ pawˆ le le yawˇ laꞈ shawˍ g'a pa taw leh, hpu teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ shaˍ naꞈ kanˉ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ca g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ awˬ hk'aw leh shaˍ naꞈ kanˉ te paˍ hpehꞈ ve, shaˍ naꞈ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ ve maˇ hpehꞈ cawˇ. Shaˍ naꞈ awˬ moˍ ve hpehꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, dollar hpu teˇ meunˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ feu piˇ ve, ha pa hpfuhˇ maˇ yuˬ ve kaꞈ, k'awꞈ taˇ hk'awꞈ piˇ ve kaꞈ, 10 pawˆ teˇ pawˆ gaˬ ve yoˬ tehꞈ, 10 pawˆ gaˬ ve tehꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le, G'uiˬsha hpawˇ lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpawˇ lo dawˇ law ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ chehˇ ve nyi ma taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ maˇ te g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'e le nyi ma taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ toˇ peuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ kanˉ peꞈ laˇ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ peuˬ k'o, ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ ngaˬ maˇ shawˍ. Yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ yawˇ maˇ shawˍ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh peu laˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te peuˬ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ shawˍ tehꞈ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ g'a te peuˬ k'oˆ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ maˇ sheˉ leh yawˇ maˇ shawˍ tehꞈ, chi hk'e le nyi ma taˍ ve awˬ hk'aw lo shaˍnaꞈ kanˉ htaꞈ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hpawˇ lo dawˇ law ve awˬ g'aˇ maˇ uiˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo tiˉ dawˇ law ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le k'o, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 19 hk'aw k'awꞈ maˍ taˍ ve le. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve g'uˇ peˬ lehˬ, yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui yaꞈ taw cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui dawˇ nyi ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ maˇ dawˇ nyi leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hui ve g'uˇ peˬ chi yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve teˇ hpaˍ tiˉ ngaˬ dawˇ nyi leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve miˬguiˬ chaw teˇ g'aˇ le le, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo tiˉ chi nyi leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpawˇ lo nyi ma taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka naˉ 10, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law tcuhˉ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi htaꞈ te hpanˍ taˉ leh baˬ taˉ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Hkawˍ g'aw ve chaw teˇ g'aˇ hkawˍ g'aw peuˬ leh, hkawˍ g'aw hpehˇ leh, hpehˇ teh a ve hk'e le te leh G'uiˬsha miˬguiˬ chi htaꞈ g'aw teh a leh awˬ hk'aw leh chiˇ baˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ htaiˍ maˇ pa. Heˍbrehˇ ka naˉ 13 ka naˉ 8 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, aˉ nyi yaꞈ nyi leh coˇ coˇ taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi hk'e ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law tcuhˉ taˍ leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh kanˉ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ leuˉ leh kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka naˉ 10 hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh nyi ngaˬ hui haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hpaˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ ha kuiˬ hk'aw kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ gu cawˬ laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, chi hk'oˆ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ ve le. Chi hk'oˆ kaꞈ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la ve yoˬ ceˇ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve, yeunˇ hkanˍ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve chaw hpehꞈ la piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ gu kawˍ laˇ chehˇ ve ceˇ. Caˇ leh k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a yaꞈ, ngaˬ hui dawˇ law puiˉ la ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te puiˉ la pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chi dawˇ law puiˉ la ve htaꞈ shiˍ la ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve teˇ ceuˬ chi awˬ shaˉ dawˇ ve hpehꞈ chehˇ ve, dawˇ law puiˉ ve htaꞈ pa taw kaꞈ g'a yaꞈ taw tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngeuˍ keu laˇ peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'aw lo ngeuˍ keu laˇ peuˬ ve pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ, g'a tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi aˬ maˇ hkanˍ chehˇ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ pa taw leh, dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ shu tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ htaꞈ dawˇ law ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ leh G'uiˬsha ga laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi nyi hk'aˇ suh tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ te le le, mvuhˇ naw ma htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ piˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi leh hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve htaꞈ tiˉ nyi leh dawˇ haˍ chehˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law tcuhˉ taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve ceh ceh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ, nyi hk'aˇ suh tcuh g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ liꞈ teˇ cawˇ htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Dawˇ law ve lehˬ, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hehnˇ jaˇ ve haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, nyi ma haꞈ haˉ cawˬ tuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a kuiˬ awˬ tcuhˉ peuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law ve lehˬ, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw yaꞈ k'aw ca maˇ mawˬ htaˇ, yaꞈ k'aw cawˬ kuiˬ lo maˍ laˇ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law ve lehˬ, kanˉ maˇ jaˇ leh heuˬ jaˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Dawˇ law ve lehˬ, ngaˬ hui nyi ma luˬ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ chiˇ taˆ laˇ ve yoˬ. Dawˇ law ve lehˬ, ngaˬ hui hpehˇ baˬ gaˇ jaˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law tcuhˉ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Aˉ nyi, yaꞈ nyi, cuˇ caˇ taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ hpehꞈ ve awˬ pon, chi hk'e dawˇ law tuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ chehˇ tcuh laˇ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ chiˇ nyi htaˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ hkiˉ tuˬ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aw ngaˬ hui dawˇ law ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law ve teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ law leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, te puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ leh teˇ geh chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.